Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina wa habibina wa syafi'ina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi ila yaumiddin, amma ba'd. Yang dikasihi Tuan Imam sekalian, pegawai dan ahli tuan kuasa masjid, tuan-tuan, perempuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita sambung tadabbur kita daripada surah Ar-Rahman. Kita berhenti dahulu ayat yang ke-29. Ayat 29 muka surat 532. Qala Allah Subhanahu wa ta'ala, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yas'aluhu man fis samawati wal ardh. Yas'aluhu ay yani memohon. Yas'aluhu memohon kepadanya segala makhluk yang ada di sekalian langit dan juga bumi. Nya di sini iaitu Allah Subhanahu wa taala. Yang sekalian makhluk yang ada di langit dan bumi semuanya berhajat kepada Allah. Tidak pernah putus hajat mereka kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu dalam surah Al-Ikhlas, surah yang semua kita menghafalnya, Allah menyebutkan Allahus Samad. Allahus Samad, Allah tempat di mana sekalian makhluk menuju kepadanya untuk mendapatkan hajat ataupun keperluan masing-masing. Itu As-Samad, tempat bergantung sekalian makhluk untuk mendapatkan hajat masing-masing. Tidak ada satu makhluk pun yang tidak bergantung kepada Allah. Hanya Allah Ta'ala saja yang maha kaya. Dalam satu ayat yang lain, Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman, Ya ayuhan nas, antumul fuqara ilallah. Wahai sekalian manusia, kamu adalah miskin. Kamu adalah orang yang fakir, yang miskin ilallah, kepada Allah. Wallahu huwal ghaniyul hamid. Dan Allah Ta'ala sajalah Al-Ghani, yang maha kaya, Al-Hamid, lagi maha terpuji. Maka di sini Allah Ta'ala menyebutkan yas'aluhu, meminta kepadanya, yakni berhajat kepadanya, man fis samawati wal ardh, segala makhluk, sama ada malaikat, jin, manusia, apa sajalah, fis samawati wal ardh, yang sama ada yang berada di langit ataupun di bumi, semuanya berhajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa yang mereka hajatkan itu? Rezeki, kehidupan, dan begitu juga tuan-tuan sekalian, keampunan Allah. Bagi kehidupan kita di akhirat nanti, kita menghajatkan sekalian makhluk, terutama sekali manusia yang mukallaf, jin, untuk selamat di akhirat. Semuanya berhajat kepada hidayah dan juga keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Kulla yaumin, setiap masa. Kulla yaumin ay kulla waqtin, kata tafsir Jalalain. Yaumin makna di sini bukan makna hari, tapi makna masa. Pada setiap masa, huwa fi sya'nin, dia yakni Allah dalam urusannya, dalam kesibukan, yaitu urusan mentadbir alam ini. Sebagaimana kita sedia maklum tuan-tuan sekalian, alam ini Allah Ta'ala takdirkan dia terus berjalan selagi belum sampai kiamat. Di setiap detik matahari tidak pernah berhenti, dan begitu juga bulan, bintang-bintang di langit yang berjumlah ribuan juta,
dan tiap pokok-pokok, haiwan-haiwan di bumi, semua mereka itu bergantung kepada Allah. Maka dalam tafsir di antaranya Imam Al-Wahidi, dia menyatakan dalam mentafsirkan apa makna pada setiap masa dia, yakni Allah, dalam urusan. Dalam tafsir jalan lain dia kata iaitu urusan menzahirkan apa yang telah ditakdirkan, ditentukan sejak azal. Dalam satu hadis tentang sekalian, Nabi menyebutkan 50,000 tahun sebelum Allah menjadikan sekalian langit dan bumi, Allah telah menentukan segala-galanya dan Allah telah menulis di Lauhul Mahfuz. Sampai hari ini urusan itu tidak pernah habis, dan Allah menzahirkan dari masa ke semasa ala wifqi ma qadarahu fil azal, menepati apa yang telah dia tentukan sejak azali dan telah tertulis di Lauhul Mahfuz. Kalau kita perhatikan tentang sekalian, kita seorang saja, berapa banyak urusan ketentuan Allah dalam diri kita seorang saja. Jantung kita tak pernah berhenti, perut kita tentang sekalian, darah kita berjalan terus, otak kita sentiasa berjalan, otak tentang sekalian, mata kita sentiasa berkedip, sentiasa melihat. Ya. Jadi tubuh, baru satu tubuh, belum lagi tubuh orang lain, belum itu baru manusia, belum tengok sekalian manusia yang ada 4,000 juta lebih, yang belum tengok lagi semut, yang belum tengok lagi kucing, belum tengok lagi kerbau, lembu, semuanya bergerak. Jadi Allah Ta'ala menyatakan semuanya Dia yang menciptakan, Dia yang memberi rezeki, dan Dia yang beri kehidupan kepada semua sekali. Belum tengok di pokok-pokok, benih yang tumbuh semakin membesar tentang sekalian, kemudian buah, daun. Yang satu pokok saja berapa daun, taklah nak kira kita. Jadi tentang sekalian, itu semua menggambarkan kebesaran Allah, kehebatan Allah, keagungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, maka yang mana satu dari nikmat-nikmat Tuhanmu yang hendak kamu dustakan. Jadi tuan-tuan sekalian, kita menjawab dengan penuh yakin, tidak ada ya Allah, semuanya adalah nikmat kamu. Alhamdulillah, kami bersyukur padamu ya Allah. Sanafrughu lakum ayyuhas thaqalan. Sanafrughu lakum, kami akan menguruskan untuk kamu, wahai sekalian manusia dan jin. Apa makna menguruskan? Kami akan menetapkan pengurusan untuk kamu. Kami tidak akan mengalpakan, bahkan kami akan, walaupun di dunia pada ini seolah-olah macam ramai manusia melihat bahawa Allah SWT ni membiarkan saja. Tidak, kata Allah. Kami bukan biarkan, kami hanya menangguhkan saja. Sampai masa nanti kami akan memberi tumpuan kepada kamu. Kata ulama dalam tafsir, iaitu tafsir Jalalain dan juga tafsir Al-Wajiz Imam Al-Wahidi, iaitu lihisabikum, sanaqsudu lihisabikum. Sampai masa nanti kami akan memberi tumpuan untuk menghisap kamu, wahai sekalian as-thaqalan, yakni jin dan manusia. Jangan ingat bahasanya pada ketika ini belum ada pembalasan. Orang yang kafir tidak dibalas oleh Allah. Hatta orang yang beriman pun belum lagi dibalas oleh Allah. Belum lagi pahala Allah Ta'ala beri, belum lagi dipenuhi pahala-pahalanya itu. Dan begitu juga orang yang semayang, orang yang tak semayang, orang yang puasa, yang tak puasa. Dan ada orang yang mengenai orang lain. Wallahiyazbillah wal musta'an. Banyak orang yang berlaku zalim di dunia ini tak boleh balas. Dan ada orang dizalimi pun tak dapat hak lagi. Jadi Allah SWT menyatakan bahawa tiba masa sanafrughu lakum, kami akan memberi tumpuan kepada kamu untuk menghisap kamu dan membalas setiap inci dan setiap dia panggil patah perkataan yang kamu ucapkan, setiap perbuatan yang kamu lakukan, semuanya akan dihisap oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tuan-tuan sekalian, dengan adanya hisap itulah di akhirat nanti kita yang beriman ini akan berpeluang untuk mendapat kehidupan yang lebih indah daripada datang ke dunia ini. Dan orang yang menzalimi, orang yang tak beriman, berjaga-jaga.
Ya, berjaga-jaga kerana jangan ingat bahasanya dia akan terus dibiarkan oleh Allah. Sebaliknya dia akan diadili oleh Allah Subhanahu wa taala. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, maka yang mana satu dari nikmat-nikmat Tuhan kamu yang hendak kamu dustakan. Jadi 29 kali Allah Taala ulang yang sama. Setelah menyebut satu nikmat, Allah Taala ulang pertanyaan. Jadi kita pun menjawab yang sama juga, alhamdulillah. Ya, sebagaimana sebelum ini kita baca hadis Nabi SAW menegur sahabat-sahabatnya apabila Nabi baca surah ini kepada sahabat-sahabat, mereka senyap saja, tak jawab apa-apa. Bila Allah Ta'ala tanya, فَبِيَيَّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ, nikmat Tuhan kamu yang mana satu, wahai manusia dan jin, yang kamu dustakan, yang kamu nak nafikan. Lalu Nabi kata, aku telah baca surah ini kepada jin. Setiap kali Allah Ta'ala bertanya, mereka menjawab, tidak ada ya Allah, syukur padamu ya Allah, dan kerana atas nikmat, segala nikmat yang kau kurniakan semuanya daripada engkau ya Allah. Tapi kamu ni senyap saja, tak sebut apa-apa pun. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, kita ni benda baik kita kena mengaji. Sama ada sama-sama kita ke daripada jin pun Nabi suruh mengaji. Maknanya oleh kerana dalam masalah ini, golongan jin ini mereka lebih, dia panggil apa, lebih respon dia panggil. Jadi kita pun kena yang samalah tuan-tuan sekalian. Jadi kita jawab dalam hati kita, tidak ada ya Allah, semuanya daripada engkau ya Allah. Semuanya daripada engkau. Kemudian Allah Ta'ala lanjutkan lagi, ya ma'asyaral jinni wal ins, wahai sekalian jin dan juga manusia, in istata'tum an tanfuzu, jika kamu semua mampu untuk menembus keluar, tanfuzu. Dan tafsir yang lain kata takhruju, untuk keluar, min aqtaris samawati wal ard, daripada segala daerah langit dan juga bumi, yakni untuk melarikan diri dari kekuasaan dan balasan kami. Dalam tafsir Al-Wahidi kata dia untuk lari daripada kematian. Mana kalau boleh keluar, boleh lari, in istata'tum an tanfuzu min aqtaris samawati wal ard, kalau kamu boleh lari, boleh keluar daripada pelusuk langit dan juga bumi ini, untuk sama ada untuk lari daripada kekuasaan kami, ataupun lari dari pembalasan kami, ataupun lari daripada kematian. Kok-koklah kalau boleh keluar daripada bumi ini, malaikat maut cari tak jumpa. Kata Allah, fanfuzu, silakanlah lari. Wala tanfuzuna illa bisultan, tapi kamu kena ingat, kamu tidak akan mampu lari illa bisultan, melainkan dengan kekuatan, dan sebenarnya kamu tidak akan ada kekuatan. Tidak akan ada kekuatan untuk lari daripada takdir Allah. Tidak ada siapa pun. Kalau sama-sama kita, ya mungkin ada. Contoh tuan-tuan sekalian, bila ada orang cari kita, kebetulan yang cari itu pun lekeh. Lekeh tuan-tuan sekalian, kita berhentilah tunggu mai, nak try tengok mai. Ataupun tuan-tuan sekalian, dia kuat, tapi kita ada kawan yang kuat juga, kita ajak kawan. Kita telefon kawan kita, tolong mai saya. Bila dua orang lawan satu. Tapi tuan-tuan sekalian, kalau dah berdepan dengan Allah Subhanahu Wa Taala, ajaklah siapa pun satu dunia, ajaklah, gunalah senjata apapun, alat apapun, tidak akan ada yang mampu untuk berdepan dengan Allah Ta'ala. Sebab itu tuan-tuan sekalian, di antara perkara yang manusia tidak boleh tepis, dan semua manusia mengakui bahasanya sampai masa dia terpaksa berdepan dengan kematian. Walaupun hari ini kita perhatikan, kiranya teknologi manusia pada ini kira habislah, kira habis hebatlah tuan-tuan sekalian. Tapi satu yang manusia tidak boleh lagi untuk mengatasinya, iaitu takdir kematian, dan mereka tak akan boleh mengatasinya. Kerana dalam Al-Quran Allah Ta'ala menyebutkan kullu nafsin za'iqatul maut, setiap jiwa pasti akan merasai kematian. Tidak boleh hadapi.
Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, yang Allah Ta'ala memperingatkan kita dengan peringatan daripada Allah ini, menyedarkan kita untuk kita berdepan dengan saat selepas mati. Dan Allah Ta'ala cerita dengan cukup lengkap dalam Quran. Kalau kamu nak bahagia selepas mati, untuk mengelak daripada kerugian, kamu mesti beriman dan juga beramal soleh. Itu tuan-tuan sekalian, sebesar-besar nikmat Allah Ta'ala ialah Quran yang menceritakan kepada kita bahwasanya kalau kamu nak bahagia di akhirat, termasuk dalam alam barzah nanti, kamu hendaklah mempersiapkan amalan. Maka Allah Ta'ala ulang sekali lagi, fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Maka yang mana satu di antara ataupun dari nikmat-nikmat Tuhan kamu yang kamu hendak dustakan. Yursalu alaikum syuwazun min narin. Kamu, wahai golongan manusia dan jin, akan yursalu, tuan-tuan sekalian, akan dilepaskan ataupun akan ditimpakan, akan diutuskan kepada kamu semua syuwazun min narin. Syuwazun iaitu gelojak api. Syuwazun dalam tafsir Jalalain kata dia lahabun nar al-khalis. Bila kita tuan-tuan bakar sampah ke, tuan-tuan pasang pelita ke, pasang dapur gas ke, apa saja nama api dia ada, dia panggil pucuk-pucuk api itu dia panggil lahab. Yang dia panggil syuwazun min nar. Allah Ta'ala akan menghantarkan kepada kamu api, gelojak api, wa nuhasun, dan juga leburan. Nuhasun ada dua tafsiran daripada ulama. Sebagai ulama menyatakan iaitu nuhasun dengan maksud iaitulah dia panggil timah tembaga yang dilebur, tenaga yang dilebur. Dan sebagian menyatakan dukhan, asap. Fala tantasiran, di mana kamu tidak akan dapat mengelak, tidak akan dapat. Sebagian mentafsirkan tantasiran dengan makna kamu tidak akan dapat ditolong, tidak akan dapat dipanggil mempertahankan diri dari azab siksa itu. Sebagian mufassir menyatakan tantasiran apabila kamu dihumban oleh Allah dalam neraka, di mana dalam neraka itu kamu berdepan dengan gelojak api dan tembaga yang mencair yang disiapkan untuk kamu, maka kamu tidak boleh tolong-menolong di antara satu sama lain. Tantasiran, di antara sesama kamu yang nanti menjadi ahli neraka nanti tidak akan boleh tolong-menolong di antara satu sama lain untuk berdepan dengan kehebatan azab dalam neraka tersebut. Dalam tafsir Ibn Katsir ditafsirkan, kata dia, lau zahabtum haribina yaumal qiyamah, jika kamu berniat untuk lari pada hari kiamat, la raddatkumul malaikah, para malaikat akan mengembalikan kamu, dan termasuk malaikat Zabaniyah akan membalikan kamu ke dalam neraka bi irsalil lahab, dengan mengutuskan gelojak api, dan juga dengan menuangkan ke atas kamu timah ataupun tembaga yang mencair sehingga kamu terpaksa kembali ke dalam neraka dan kamu tidak dapat bertahan diri menghadapinya. Itu dah tafsir dalam tafsir Ibn Katsir. Ahli neraka ni dia nak lari keluar daripada neraka, tapi setiap kali nak lari keluar daripada neraka, Allah Ta'ala akan hantar api untuk menghalau mereka balik ke dalam neraka. Dan Allah akan menuang ke atas mereka timah ataupun tembaga cair. Wal'iyazbillah. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, kita perhatikan Allah Ta'ala cerita dengan terang dalam Quran. Tidak ada yang tersembunyi. Syurga pun Allah Ta'ala cerita dengan terang, dan bagaimana nak masuk syurga pun Allah Ta'ala jelaskan dengan terang. Neraka pun Allah Ta'ala jelaskan dengan terang, dan apa sebab manusia masuk neraka pun Allah Ta'ala jelaskan dengan terang. Tidak ada yang tersembunyi. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, maka faman syaa falyu'min,
Faman syaa'a attakhadha ila rabbih. Barang siapa yang nak, kata Allah, kembalilah kepada Tuhannya. Kembalilah kepada Allah walaupun dia berdosa, kembalilah bertaubat kepada Allah, beristighfarlah kepada Allah, kerana Allah Taala berjanji bahawa dosa-dosa kamu itu kalau kamu mohon ampun dan beristighfar, dia akan ampunkan. Dan manusia tidak dibakar oleh Allah dalam neraka melainkan dengan sebab dosa. Maka apabila dosa-dosa yang diampunkan, maka dia tidak akan berada dalam neraka lagi. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Maka yang mana satu dari nikmat-nikmat Tuhan kamu yang hendak kamu dustakan. Fa idzan syaqqatis sama'u, maka kata Allah, apabila langit telah terbelah, insyaqqat, fakanat wardatan kaddihan, maka akan menjadilah dipanggil langit itu kelihatan seperti mawar merah, bunga mawar merah seperti bunga mawar, kaddihan, seperti dan berkilat seperti minyak. Di addihan ini sebagian ahli tafsir mentafsirkan berkilat merah, berkilat seperti minyak. Kal wardatan fakanat wardatan, maka menjadilah langit ini kelihatan merah. Bila pecah nanti, bila berlaku kiamat nanti, langit akan pecah dan kamu akan melihat. Kalau takdirkan kamu dapat melihat, maka kamu akan melihat langit ini akan merah. Wardatan fakanat wardatan, maka menjadilah langit itu seperti wardatan, yang merah seperti wardah ni bunga mawar. Kaddihan, berkilat seperti minyak. Kaddihan. Wallahu a'lam. Dan sebagian ulama di antaranya dalam tafsir Jalalain kata dia addihan bukan minyak, tapi kal adim al-ahmar, seperti kulit yang berwarna kemerahan, ala khilafil ahd, berbeza dengan kebiasaan kulit. Macam kulit kita lah tuan-tuan sekalian, warna biasa saja, tapi bila terbakar dia akan menjadi warna kemerahan. Sebagian ulama mentafsirkan begitu. Jadi pada ketika itu alangkah amat ngerinya. Kelihatan dia panggil ketika kiamat ini, bila Allah Ta'ala perlihatkan kepada manusia, sangat dahsyat. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, maka yang mana satu dari nikmat Tuhan kamu yang hendak kamu dustakan. Fa yauma izin, maka pada hari itu, yakni pada hari kiamat, la yus'alu an dzambihi insun wala janun, tidak akan ditanya tentang dosanya insun wala janun, sama ada manusia ataupun jin. Jadi Allah Ta'ala sebut pada itu sama ada insun manusia, wala janun ataupun jin, tidak akan ditanya tentang dosa-dosa yang dia lakukan. Tidak akan ditanya. Kita faham tu dulu, tuan-tuan. Sekali baru kita hurai. Karena di sana dalam ayat ini, ayat 39 surah Ar-Rahman, Allah Ta'ala sebut la yus'alu an dzambihi, sama ada manusia ataupun jin, kata Allah, tidak ditanya tentang dosanya. Tidak ditanya tentang dosanya. Tapi dalam surah lain, surah An-Nahl ayat 92 hingga 93, Allah Ta'ala menyebutkan pula di sana, fa wa rabbik, demi Tuhanmu wahai Muhammad, la nas'alannahum ajma'in, sungguh kami akan bertanya mereka sekaliannya, amma kanu ya'malun, terhadap segala yang mereka telah lakukan di dunia dulu. Jadi macam mana? Jadi sebab itu para ulama mentafsirkan bahawa maksud ayat ini dalam surah Ar-Rahman ini, tidak ditanya itu, iaitu tak kala dia panggil manusia itu bangkit daripada kubur, belum ditanya. Sehinggalah apabila mereka dibawa ke mahsyar, barulah ditanya. Itu satu tafsiran ulama. Dan sebagian ulama menyatakan bahawa pada satu saat ditanya. Tuan-tuan sekalian.
Tapi sampai satu ketika mulut manusia itu dikunci. Dan dikunci, tidak ditanya lagi, sebaliknya dipanggil Allah Ta'ala hisab berdasarkan kepada saksi. Yang berdasarkan kepada saksi. Buku. Apa yang ada dalam buku. Dan tuan-tuan perhatikan apa ni kita pernah sebut sebelum ini, saksi kita ni banyak. Dan saksi yang akan tampil semua tak erti bohong. Ya, tak erti kecoh, tak erti bohong. Yang suka bohong ni mulut. Mulut manusia saja yang pandai bohong. Dia buat tapi dia kata tak buat. Kadang-kadang kita berdepan dengan seorang, kita panggil, kita tak suka dekat dia, tapi mulut kita kata suka. Jadi mulut ni tuan-tuan berselia memang dia pandai bohong. Tapi yang lain-lain dia tak pandai bohong. Jadi kerana itu bila berada di akhirat nanti, Allah Ta'ala tidak tanya untuk dijawab oleh mulut. Allah tidak tanya. Allah kunci mulut. Sebaliknya Allah Ta'ala buka buku. Dalam buku apa yang malaikat catat, malaikat kanan kiri kita. Kemudian Allah Ta'ala buka kepada tangan kita untuk bercakap. Dia akan bercakap, dia pernah pegang apa. Kaki kita akan bercakap. Dia panggil, dia akan beritahu dia pergi ke mana. Mata kita pun akan bercakap. Dia akan beritahu dia tengok apa. Dan begitu juga tuan-tuan bersekalian dalam surah Zalzalah, yauma idzin, pada hari itu kata Allah, bumi akan bercakap. Bumi sendiri akan bercakap. Dalam surah apa ni Zalzalah, tuan-tuan bersekalian, yauma idzin tuhaddisu akhbaraha, pada hari itu kata Allah, Al-Zalzalah ayat 4. Yauma idzin tuhaddisu akhbaraha, pada hari itu, yakni hari kiamat, bumi akan memberitahu khabar, berita yang berlaku atas dia. Bi anna rabbaka awhalaha, karena sungguhnya Tuhanmu yang mewahyukan perintahnya kepada bumi untuk bercakap. Dan Nabi mentafsirkanlah hadis. Bagaimana bumi bercakap, Nabi tafsir. Nabi sini tafsirkan surah ini. Iaitu bumi akan kata, pada hari sekian-sekian, pada tarikh sekian-sekian, di tempat sekian-sekian, dia telah melakukan sekian-sekian di atas aku. Jadi macam kita hari inilah tuan-tuan bersekalian, nanti bumi ni akan bercakap. Pada hari sekian-sekian, pada tarikh sekian-sekian, pada waktu sekian-sekian, fulan bi fulan ni dia duduk dalam masjid sekian-sekian, dia mengaji. Dia lena contohnya, tengah mengaji dia lena. Tak apalah tuan-tuan nak buat macam mana, dah mengantuk lena apilah. Lagi baiklah tuan-tuan duduk di rumah tak main langsung. Ya, mengaji sambil pejam. Mudah-mudahan ada jugalah manfaat dapat sikit insya-Allah daripada yang tak main langsung. Jadi bumi akan bercakap sekalian. Buku kita, tubuh kita, bumi dan sekalian, dan juga Allah Taala sendiri akan disaksi. Ya, Allah Taala sendiri pun akan turut menjadi saksi. Jadi sebab itu Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan di sini, maka dipadankan kedua-dua dipanggil ayat tadi. Ya, ada ketika manusia ini akan disenyapkan, tidak boleh tidak ditanya, untuk dijawab oleh mulut dia, dan dibuka kepada dipanggil semua saksi-saksi untuk bercakap. Dan ada ketika tuan-tuan sekalian, manusia dibenarkan, Allah Ta'ala benarkan kepada manusia untuk bertanya, untuk mohon kepada Allah, memohon syafaat dan sebagainya. Dan sebagian mufassir menyatakan bahawa tidak ditanya tentang, sebagaimana dalam tafsir Al-Wahidi kata dia, yang tidak ditanya itu ialah soal istifham. Soal istifham, walakin yus'alu soal taqri' wa tawbih. Maksud yang tak ditanya itu ialah apakah kamu buat, itu tak ditanya sebab memang dah tercatat. Kita buat ke tidak buat. Sebaliknya ditanya, kenapa kamu buat? Ya, kenapa? Adakah Rasul belum sampai kepada kamu? Kenapa kamu sembah berhala? Apakah Rasul aku
belum sampai kepada kamu Rasul yang menceritakan kepada kamu bahwasanya Tuhan yang sebenar adalah Tuhan yang Esa. Kenapa kamu tak sembahyang? Apakah belum sampai kepada kamu bahwasanya salat itu wajib, puasa wajib, haji wajib? Kalau betul belum sampai, maka Allah Ta'ala sebut dalam satu ayat. Kalau betul lah manusia jawab, ya Allah memang tak sampai kepada aku. Maka Allah Ta'ala sebut dalam satu ayat, wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'asa rasula. Kami, kata Allah, tidak mengazab melainkan setelah kami memutuskan Rasul. Kalau manusia boleh, dia panggil apa, boleh buktikan bahwasanya Rasul memang tak sampai dekat dia, contohnya dia hidup pada zaman sebelum kedatangan Rasul, ataupun wallahu a'lam mungkinlah dan sekalian dia hidup di kutub utara atau tak sampai pendakwah di sana, mungkin Allah Ta'ala akan terima jawapan dia itu. Tapi apakah kamu buat ke tak buat itu Allah Ta'ala tak tanya, sebab buku tu ada, semua Allah disaksi ada, tak boleh bohong lagi. Tapi ditanya, kenapa kamu buat, kenapa kamu tak beriman, ya, kenapa kamu tidak beriman. Dan begitu juga tuan-tuan bersekalian, mungkin orang yang tak mukallaf dipanggil orang gila, ya, tuan-tuan bersekalian, memang dia ada alasan lah, sebab dia Allah Ta'ala tak kurniakan akal. Maka dia itu menjadi seperti mana kanak-kanak yang mati ketika lahir, ketika ataupun belum dewasa dah mati. Maka dia ada alasan. Tapi kita ni tuan-tuan bersekalian, ni Allah Ta'ala bagi akal sempurna. Dan kita boleh berfikir sejak daripada kita umur 10 tahun, 7 tahun, 8 tahun dah boleh fikir dah tuan-tuan bersekalian. Bangun pagi-pagi boleh pilih nak makan apa, nasi lemak ke, berapa bungkus, 2 bungkus, roti canai. Ya, kenapa tak terfikir untuk memilih beriman, ya, memilih untuk solat? Kenapa hanya menggunakan akal untuk milih makanan saja, nak tengok cerita apa, ya, nak pergi mana? Adakah kamu tak tergerak hati untuk menguruskan ibadat kamu dan sebagainya? Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, tidak ada jawapan. Ya, orang yang mukallaf, yang dikurniakan Allah dengan akal dan baligh, dia tidak ada jawapan di hadapan Allah. Diutuskan Rasul pun sampai kepada dia, dia tahu tuan-tuan sekalian, tiap-tiap hari dia dengar azan. Dan bila dengar azan saja tuan-tuan sekalian, mustahil tak terdetiklah hati bahwasanya itu adalah panggilan supaya mengerjakan solat. Maka di akhirat nanti tidak ada jawapan kita. Ya, jadi sebab itu kita mohon hidayah daripada Allah untuk kita dan juga untuk kawan-kawan kita yang belum dikurniakan taufik hidayah oleh Allah. Mudah-mudahan mereka pun, mudah-mudahan Allah Ta'ala menjaga kita dan Allah beri taufik kepada mereka, insya-Allah. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, maka yang mana satu dari nikmat-nikmat Tuhan kamu yang hendak kamu dustakan? Tidak ada, ya Allah. Alhamdulillah, semua nikmat kamu, ya Allah. Yu'raful mujrimuna bisimahum, pada hari itu orang-orang yang berdosa dapat dikenal dari tanda-tanda mereka, iaitu pada wajah mereka, hitamnya, dia panggil hitamnya, sugulnya wajah mereka, dan juga menghijaunya mata mereka. Mata mereka itu tidak ceria. Mata mereka itu mata yang kata ulama dalam tafsir zurqatul uyun. Pada hari itu orang-orang yang mujrimun, orang yang berdosa, yu'rafu, dikenali, bisimahum, dengan tanda-tanda pada wajah mereka. Mana hitam legam, hitam wajah mereka, wajah berkerut, wajah dia panggil apa, yang masam, yang tidak ceria. Fa yu'khadhu bin nawasi, lalu direntak ubun-ubun mereka dan juga kaki-kaki mereka. Kata ulama tafsir, sumayul qauna finnar, kemudian mereka diheret masuk ke dalam neraka. Mana wajah-wajah pada orang mujrim, orang berdosa pada itu, kata Allah, yang dapat dikenali dengan muka mereka. Dan lalu direntak ubun-ubun mereka, dan juga diheret kaki-kaki mereka dan dibawa masuk ke dalam neraka. Fa
Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, maka yang mana satu dari nikmat-nikmat Tuhan kamu yang hendak kamu dustakan. Hadhihi jahannamul lati, lalu dikatakan kepada mereka ketika mereka diheret, dipegang, tuan-tuan, direntak ubun-ubun, dirantai kaki, diheret ke dalam neraka, dikatakan kepada mereka, hadhihi jahannamul lati kuntum hadhihi jahannamul lati yukadzib bihal mujrimun. Inilah neraka jahanam yang mana senantiasa orang-orang yang berdosa seperti kamu mendustakannya. Dulu kamu di dunia kamu tak percaya, sekarang ni kamu rasakanlah. Jadi sebab itu tuan-tuan oleh Allah Taala sekalian, Allah Taala ulang sekali lagi, Allah Taala sebut yatufuna bainaha, mereka terus diseksa berulang-ulang dalam neraka itu, bainaha, di antara api, wa baina hamimin an, dan juga air yang menggelegak, yang cukup panas dipanggil. Dalam ayat yang lain Allah Taala menyebutkan apabila mereka mendekatkan saja air menggelegak itu, belum minum lagi telah melepuh muka mereka. Dan apabila masuk dalam perut, bercerai-berailah tali-tali perut mereka. Yatufuna bainaha wa baina hamimin an. Dalam neraka itu mereka berlegar-legar di antara api dan juga air panas yang menggelegak. Jadi tuan-tuan sekalian, kita sedia maklumlah, bila kita berada dalam panas, satu benda yang Allah Ta'ala jadikan manusia ni bila panas, dia cari air. Dahaga dia panggil. Bila dahaga cari air, berjumpalah pula dengan air hamimin anin, air menggelegak yang sangat panas. Jadi tuan-tuan sekalian, Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan dalam surah An-Naba, Allah Taala sebut di sana bahwasanya ahli neraka ini tidak ada yang menambah kepada mereka melainkan azab. Fazuqu falan nazidakum illa azab. Maka rasakanlah olehmu, maka tidak kami menambah kepada kamu illa azaban, melainkan azab. Panas dan azab dah. Kemudian dahaga, minum untuk menambah azab, bukan menghilang dahaga, tidak. Laisa lahum ta'amun illa min dhari'. Dalam surah Al-Ghashiyah Allah Taala sebut pula, tidak ada bagi mereka makanan melainkan min dhari'in, daripada pohon yang berduri. Dan daripada pohon yang berduri. Bila makan, tuan-tuan sekalian, makan daripada pohon yang berduri. Jadi Allah Taala dah cerita dah siap-siap pada hari ini. Tidak ada yang rahsia lagi dalam Quran. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, Allah nak kita ni beriman sungguh-sungguh. Yang kata Imam Al-Hasan Al-Basri, kata dia, nak Allah Subhanahu Wa Taala tidak, wahai Allah Taala, Imam Al-Hasan Al-Basri berkata, dawi ya ayuhan nas, dawi qulubakum, wahai sekalian manusia, kamu bersihkanlah hati kamu, karena Tuhan kamu tidak menghendaki daripada kamu melainkan kamu hadir dengan hati yang bersih. Nah, ini merujuk pada surah Asy-Syu'ara. Yang surah Asy-Syu'ara tuan-tuan sekalian, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Hari kebangkitan nanti adalah hari yang tidak akan beri guna harta benda dan anak pinak, melainkan orang yang menghadap Allah dengan hati yang bersih. Jadi yang kita nak buat selama ni tuan-tuan sekalian ni, kita nak hadir di hadapan Allah dengan bersih. Bukan tubuh yang bersih, tubuh ni akan mati, akan habis semua. Yang bersih dipanggil ruh kita. Dan pusat kepada ruh itu ialah hati, qalb. Hadis, tapi bukan hati yang kita tak faham lah ni. Hati yang kita tak faham lah ni. Tuan-tuan bayangkanlah macam mana kita nak faham. Allah Ta'ala sebut begitu. Hari kebangkitan nanti, harta benda kamu kah, anak pinak kamu kah, la yanfa'u, tidak akan beri guna lagi. Itu semua dunia. Dunia tuan-tuan sekalian, tubuh, kita hidup dengan tubuh di dunia ini, kita memerlukan harta dan kita memerlukan kepada keluarga. Tak ada keluarga nak hidup macam mana? Jadi tuan-tuan, tapi kata Allah, bila di akhirat nanti tubuh sudah tidak ada. Yang tubuh kamu dah menjadi tanah. Kalau kamu dapat tubuh yang baru sekalipun, di sana bukan tubuh yang ada di sini ni. Cuba tuan-tuan ingat balik. Ahli syurga tingginya sama dengan tinggi Nabi Adam, 60 hasta.
Ya, dan umurnya sampai bila-bila pun 30 hingga 40, lebih dari 33 umur. Adakah orang hari ini yang tubuhnya 60 hasta? Tuan-tuan pernah jumpa sama tinggi yang pokok nyok? Tak ada kan? Ya. Jadi maknanya tubuh Allah Ta'ala akan bagi tubuh yang baru di sana. Mana tubuh yang kekal, tak akan mati. Yang tak berpeluh, tak kencing, tak berak. Sekalian. Mana makanlah kita hari ini, kalau makan, tuan-tuan makan sedap macam mana pun, makan lebih sikit dia mudarat pada tubuh. Tuan-tuan makan gula terlebih kencing manis. Tuan-tuan makan garam terlebih darah tinggi. Itu jadi 3 serangkai, 4 serangkai. Makan terlebih. Tapi di sana tuan-tuan sekalian dipanggil makanlah lebih macam mana sekalipun, nanti kita akan jumpa Allah Ta'ala akan bagi setiap nikmat dalam syurga itu Allah Ta'ala sebut berpasangan. Ada 2. Satu yang biasa dan satu lagi yang luar biasa. Contoh macam buah anggur. Satu yang rasa biasa macam di dunia, sebab kita biasa dunia tu duk biasa, maknanya mungkin nak rasa juga anggur dunia. Dan satu lagi anggur juga pasangan dia yang luar biasa rasanya. Zaujan. Wa fakihatin zaujan. Buah-buahan yang berpasangan. Yang sama tapi ada pasangan. Itu kata ulama yang biasa dan yang luar biasa. Makanlah banyak mana sekalipun dalam surga, tak akan mudarat kerana Allah Ta'ala jadikan tubuh kita itu tubuh yang kekal. Dan tubuh yang kekal. Tapi di dunia ni tuan-tuan sekalian, tubuh kita ni menunggu masa untuk binasa. Tapi pada jasad kita ini, ada pada tubuh ni tuan-tuan sekalian, sekarang ini ada yang Allah Ta'ala jadikan yang tak akan binasa, iaitu roh. Roh inilah sebagaimana roh di dunia, pada ketika dia mati nanti begitu, maka roh itulah yang sama dalam kubur nanti dan juga akan bangkit daripada kubur nanti. Dan pusat roh itu ialah hati. Macam mana kita pusat tubuh kita ni jantung. Maka pusat roh itu ialah hati. Sebagaimana tubuh mati, jantung akan mati. Tapi sebagaimana roh akan kekal, hati pun akan kekal. Dan hati yang samalah bila masuk dalam kubur nanti. Sekarang ni tuan-tuan sekalian, kita balik di rumah nanti, cuba kita tanya hati kita. Jangan tanya tubuh, jangan tanya otak. Otak bakal mati juga. Tanya hati kita. Siapa Tuhan kamu? Hati pun jawab. Siapa lagi kalau bukan Allah? La ilaha illallah. Tanya lagi hati. Siapa Rasul kamu? Hati kita akan jawab, Muhammadur Rasulullah. Apa panduan kamu ni? Panduan kamu ni apa dia? Hati akan jawab, panduan saya Quran lah, apa lagi? Quran. Apa yang dah kamu buat untuk akhirat kamu? Kita pun sebut sembahyang, puasa. Hati kita kenal tuan-tuan sekalian. Mana roh kita kenal. Nanti dalam kubur nanti, selepas kita ditimbus, orang pun nak balik dah. Dan kata Nabi, mayat dalam kubur tu masih lagi mendengar tapak kaki berjalan. Pada saat itu malaikat datang. Malaikat tanya soalan-soalan tadi ni. Malaikat tanya soalan-soalan tadi. Kalau hati kita kenal, roh kita kenal, insya-Allah tuan-tuan sekalian, di sana pun kenal lah. Jangan bimbanglah insya-Allah. Cuma sekarang ni kita nak istiqamah. Jangan kok kenal hari ni, esok tak kenal. Ada orang kemarin tak kenal, Allah Ta'ala bagi hidayah, hari ni dia masuk Islam, lepas tu dia kenal. Dia mati tak kenal. Ada orang itu tuan-tuan sekalian, lahir Islam tapi mati kafir pun ada juga. Jadi cabaran kita tuan-tuan sekalian yang dah kenal Allah Ta'ala, yang dah sembahyang ni, kerana hati manusia ini di antara doa yang Nabi SAW selalu ucapkan, dan Nabi sendiri pun takut berubah hati. Dan doa yang Nabi selalu ucapkan, Allahumma ya Allah ya muqallibal qulub, sabit qalbi ala dinik. Ya Allah, Tuhan yang berkuasa mengubah hati manusia, teguhkanlah hatiku di atas agamamu, dalam agamamu. Bila sahabat dengar Nabi selalu baca doa ni, para sahabat tanya, ya Rasulullah, apakah kamu juga takut berubahnya hati? Rasulullah kata ya. Kerana hati manusia ini berada dalam genggaman, dia panggil, dalam kuasa Tuhan yang Maha Rahman. Inilah pelik hati Ibn Musliman. Dia duduk pada kita, tapi kuasa bukan duduk kat kita.
Sebab itu kita sebut taufik itu. Taufik wabillahi taufik. Nah, dengan Allah Ta'ala saja taufik itu. Mana kalau Allah Ta'ala nak saja hati kita tu. Allah Ta'ala nak saja hati kita tu beriman, barulah kita akan beriman. Dalam satu sirah lain ada dua. Satu, ya muqallibal qulub, sabit qalbi ala dinik. Satu lagi, ya musarrifal qulub. Wahai Tuhan yang berkuasa memalingkan hati manusia. Sarrif qalbi. Dan palingkanlah hatiku. Kalau kau nak palingkan hatiku, ya Allah, palingkan kepada ketaatan padamu. Jangan paling daripada ketaatan kepada kebatilan. Maknanya tu doa yang ada dua doa yang Nabi SAW baca. Satu yang tu, satu lagi, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah Taala sekalian, ya, waliman khafa maqama rabbih jannatan. Dan kata Allah, orang yang takut waliman, tadi Allah Taala cerita orang kafir, ni Allah Taala mula cerita orang beriman pula. Nikmat kepada orang yang takut pada Allah. Tadi orang yang berdusta, orang yang berdosa, yang mendustakan Allah, mendustakan Rasulullah. Ini Allah Ta'ala sebut waliman khafa maqama rabbih, dan untuk orang yang takut akan saat dia akan berdiri di hadapan Tuhannya nanti, di mana dia akan dihisap di hadapan Tuhan nanti, dia takut sungguh-sungguh, dia beriman dan dia baca Quran. Bila dia beriman dengan Allah dan Rasul, maknanya dia sudi untuk menerima apa saja yang Quran sampaikan. Dan di antara yang Quran sampaikan ialah kita manusia ini sedang dalam perjalanan untuk kembali kepada Allah, akan menghadap Allah dan akan dihisap oleh Allah serta diberi balas. Maka timbullah takut saat macam mana nanti kita berdiri di hadapan Allah. Maka Allah Ta'ala kata waliman khafa maqama rabbih, dan untuk orang yang takut akan saat dia akan berdiri di hadapan Tuhan dan nanti untuk berdepan dengan hisab, maka untuk orang sebegitu kata Allah, jannatani, dia akan disediakan Allah ataupun dikurniakan Allah dengan dua syurga. Dua syurga. Dan nanti beberapa ayat lagi selepas nanti, wa min dunihima, dan selain daripada dua syurga itu kata Allah, ada lagi dua syurga yang lain. Wa min dunihima jannatani. Jadi manusia ni ada dua grup. Ahli syurga ni dia ada dua tingkat. Satu as-sabiqun, dia dapat dua syurga. Dan satu lagi ashabul yamin pun dua. Mana setiap kita ni insya-Allah masuk syurga ni dapat dua, bukan satu. Nanti kita akan urai nanti kuliah kita yang akan datang. Apa makna tuan-tuan bersekalian? Dua syurga ni. Dalam syurga ni setiap dari kita ni Allah Ta'ala akan kurniakan dua syurga. Tapi selain dua syurga itu ada lagi dua syurga yang lain. Mana setiap orang itu akan dapat dua syurga. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.